Arvin Lisu sete nalu segetia so tim kwa tiama abama izan zabu adesote kwa nyunya kuzi so mukone kwa nshina kwa tujiwa nyunya ti hama chicho nyin dun chin ko sipa he nywa nama se she tonya yongha to nyi tu ti zi kwa bi zin zi kwa chin ma simu Sanya tini kwa Galilimu kana kwa zamu zupe tima jualo Yesu imama mi go kwa tialo zamu zupe kwa Yesu abi ijo pevute mi kutalo Gulusi chuluji guliate Yesu imama li ite iwa chuluji majolio begalo Gulusi Yesu li zamu zao goma nubi ashi kuji juala ngwaji machilasi begalo Imamali Lisu ili nuwate ali beglani guluyi begalo Yudala tso tsimale makashi chwate Rama yivu gotishi choma gokwa kutalo Yivu tima kwanya nsalo kutialo Yesu li iwate yivu gotukwa ja hobilitsi bealo Gulunyi iwali yivu kwa ija hobilitsalo Yesu li iwate amunya unsi paijisipate gui beani iwanya guluyalo Chuluji pyolakama yijagomate paijisipali Swanyami alikwabi patama iwamase Gulungaimi yija unsu rijasubuna sialo Gote paijisipanya mele pate kutelasi Amangaimi jama chuluji doboliate si akuma jama pugudwalo Nuna jama chuluji te amukwachi kutabua bealo Yesu li Silidu ivutua manya Galilimu kana kakwa ngasi Itulu imido mogani Ichopebunya ite jalo Gokane Yesu bi imama bi inzabu bi Ichopebunya kabunu kwa ijalo Iwanya gokwa nsani tialo Amu ukamanya usayigdu shudo kwa bingalo Nalo kuruglasu ajisute akushamua